Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunin hinkhoa mo phunphun lou ding, thohat jep ding ahi ti toh kisai in chomcha houlim utin. Hiche topic kahung houlim nomna chu thil dang jeh ahipon. Video khat kahin upload a, comments kahin sim teng le, a video minute 1, minute 2 jong lhing nailouvin, sound soh lou, akija thei poi, a sound aum poi tin iphun paipai uvin. Abanin thil dang jat chom chom jong hitin iphun paipai, iphun paipai uvin. Hiche hi mihem khat a dinga phalou ahin, iphun masanga eiman ipi ipi bol thei ham, hoilai mi ikom, ikim ipam a um, ijet ivei a um ho koi koi doh thei ham ti ho dong masa utin. Hitia ahi theilou hel teng le, comments a mi asim ho, i umkhompi hilou, mun chom gam chom a um, hetna sang nei hon ahin hilchet theina diuva comments a ijih u le hin tin, hiti louva ahile, thil hi khatvei try ahi theilou le, one, two, three a, ahilou le, one, three a, comments a mo ji paipai ti hi, hiche ibol da theina diuva halkhat live example kahin pe ding hin tin. Hiche comments keuse ahipon, i movement, i nampi movement toh kisai a jong thil khat ahi theilou teng le, boina khat aum teng le, akhuti tai, akhati tai, kaboi tauve, du dai tia kiphun paipai, SOS call kibol paipai ti ho hi iha bol behseh tauvin. Hijeh chun ichan ham khat in eima le eiman thohgim genthei phot utin, eiman ahithei chan in, ahimo hel tai, kei a pat in ahithei tapoi, keima mimal in kajou tapoi, ahithei tapoi ti teng u le bou, kithopina thum ding, SOS call bol pan ding ti hi ahin. Khuti louva ahile, masang laiya bongching pa kisei tobanga, gamla bongching a gache a, humpi nahin dele, humpi nahin dele, tia kikou le, akhomipi ten, ei, humpi nadel hinte, tia gadel tou le, katot ahi, humpi umpoi, tia akhomipi te alhep a. Abana ni khatvei toh asei kit a, humpi ahung e, humpi nahin dele, ti le, khomipi ten agadel kit u le, humpi imacha ana umlou. Achaina humpi in ahin del tah ba in, ha kou a kikou vanga, akhomipi ten, e, hichepa hi atot jing e, ngalimsah ding ahipoi. Masang lai jong, masang lai tobang bang ahi tia mo eu eu hinte, atiu le. Ache, avei thumna chu humpi in ahin del tah ba, ahuhdoh ding mi umlou jeh a humpi in anehdoh ahitai, ti hi thusim khat aumin, hiche hi atekahna ding, mun chetna tekah theina dinga thusim hung kisem ahin. Hiche toh kisai chun Indian Army kana pan laiya, kathohgim gentheina ho ti ding ham, kei keuse kahipon, kei le Indian Army officer kapanpi eimi ho, adeh in eimi context a sei utin, Indian Army, Army officer iti teng le, anop a anopsa in imu uvin. Anop chu anop nan, i um umna chu kilal jeng, kilal jeng, kisap jeng hin hinla. English te seidan a, "The fruit of success is sweet, but the secret is sweat," ati tobangin, lolhinna ga chu alhumin, hinla athugu chu ti-ul potna ngen ahi, ti tobang hintin. Hiche topic toh kisai a kahin patna dingin Shillong, Shillong a college kakai lai episode masan jong kana seitan. Hiche ban jom chet dingin gel jeng utin. Ahile Shillong a BA kahin chai a, training dinga Officers Training Academy Chennai kahung lhun chun, asat dan dan chu March lha kahung lhun ahin, asat dan dan chu eilanga ho toh tekah thei ding hipon. Asat chu sa himai. Tuhin jong Chennai imi sate natong ijat ham khat i um uvin, Chennai sat dan ihet diu hin. Hinla natong te sat dan toh keiho sat dan kibang lou hin. Ajeh chu natong te hi AC noiya natong nahiuvin, fan noiya natong, in noiya, in sunga natong nahiuvin. Keiho khu hile, gammang lah, pakka road lah, hoi hoi lah, gancha bol a eikibol, nisa noiya. Officer training kiti hi sepai camp a namu teng ule, "Jai Hind sahab, tagra raho sahab," kiti ho hi manga kimat phanai lou hin. Ahile Chennai kahung lhun chun jan manga bang jengin, imut a kikham pon, college kai laiya pungka 6, pungka 7 noptah a kimu chu, military academy hung lhun le jan khat a pungka 1 kimu ham, pungka 2 kimu ham, jan ijat kimu lou hitam ti ho hi sim thei hitapon. Kigotna ngen, kigotna ngen in aumin. Hiche hi gasei dingin phat chesa jong hitan akho tapon. Officer te sanga i senior ten ahin got chu anasa jo jin. Ajeh chu senior te toh kiumkhom, Room kinaicha kiumkhom. In mu seu le in got got jeng u, in got got jeng u. Got kiti hi itobanga kigot ham ti hi namit changa namu lou jeh uva namo tahsan lou diu ahin. Ka company uva mi 70 lang kahiuvin, hiche 70 ho hi room a ebu a tui bucket liter 10 ho khu gakhai dingin eihung kisolin. Gangchelin kalhai uvin. Tui liter 10 kahin khai u chu mi 70 chu hitin round in ka bucket tui liter 10 toh a round in kading tauvin. Senior khat pa chun one, two, three hin tin, one, two, three a tui kidon, achai masasa, aban kibol be sah talou ding ti ho tobang time in. Ahile tui liter 10 hi one, two, three a kidon jou mong mong lou hin. Kahin don chu, kahin don chu, akeh kha jong lhing nailou, akilo lha jeng tan. Chai teitei ngai, chai lou hithei lou. Khuti cha kidon, kidon, ebu tui hi nalai, kidon, kidon, kilo lha. Ahile, hitin ga ngaito leu chun, mi 70 alu chu, a color chu chi 12 a kijem ahitan. Hicha chun sangkhol jouse kasut lhauvin, underwear keuse toh hiche lo chunga hin kabonin, kakikhu leuvin, kimakhu le kinungkhu le kabol uvin, kapum kachang uvin, lo la kakilih jeng tauvin. Hiche jou chun room a gakiche in, kisil ding nailou. Formal dress, sangkhol, long pant toh, necktie toh gakivon ding. Lu bang cheng toh gakivon ding, ti ho vel. Hitia hung kibol hin. Abang khat in adou jou pon, kei hi kanui amo jat jat jengin. Ahinla genthei hahsa tah hung kikhanglen hijeh in hiche hi imalou in hitin kagel jengin. Abanin mo phunphun louna ding, example khat ipi ham tile. Training lai a hi a company, company a kium, a battalion, a battalion a jong kium kit, abana platoon a jong kium kit. Platoon commander chu captain hi a, company commander chu major hi a, battalion commander chu colonel hi ahin. Ahile, platoon commander pa aguthim in ahung jin, jan khang khang in ihung got jin, amani hin got lou kah le, i senior ten hin bolchah jin, platoon commander pa le senior te hilou kah le, company commander pa ne hin bolchah jin, ahin sei sei chu kibol bol jin, kibol bol jin, jan khovah kei a, anop le underwear keuse toh, anop le in dance hin bolsah u toh, anop le songvui songchang lai hin kilisah u toh, abang kom le pukhri a hin dilut u toh, cycle kiputna kilometer 3 le 4 in lhaisah u toh, ipi tin kibol in. Nikhat hi central lecture kitin, cadet jouse, company, company talou a, hiche OT a cadet jouse mun khat a hin kakisukhom uvin, lecture and demonstration akitin. Khat in lecture ape ding, sepai hon anunga demonstration action ahin bol diu ti ho khat aumin. Hichea chun battalion commander pa, CO pa hungin, aman lecture hung pen, abanin thudonna khat ahin neiyin. Okay, my dear cadets, imut nakham u hinam, nahin dan u nom hinam, nabu neo ipi ti nam, bu nakham u hinam, na-oi uva hinam, imut nakham u hinam, tia kamthem tah hin dol le. Khat pa chun ahi, akhut ahin tungin. Ha ha, sei ta, sei ta, tell me, ipi ti ham tile. Sir, imut akikham poi. Senior ten ihin got jiuvin, company commander pa jan le ahung jin ihin got ji tile. Oho, ipi ti dan iti nahin got nu ham. Okay, okay, kahin vet ding, atin. Chua chun, a cadet phabep hi alunglhai mama uvin. Tua pan a hung kigot talou ding ahi, ti tobang lunggel anei uvin. Hinla, keiho kache jouvin, CO pa chun company commander te koma ipi ana sei tam. Hiche apet pet na chu kihelou, officer kahung hi jou a hiche chu kahin het ahin. Ipi ana sei tam tile, tulai pao in kisei le, nahoi rong diuva na cadet ho, na chapang ho itia pao thei ham. Nasatah in bol tau, apao, amu, akihuhbing na diuvin, nasatah in bol tau. Ana ti dan hin, hapta khat tobang hi imu lou. Namu nahon nom u ham tin nasatah in hung kigot in. Sun le jan in imut ti umlouvin. Nasatah in nisa noi, pipi noi, sun le jan imut umlou, bu ne duda umlouvin ahung kigot in ahile. Hichea pa chun, any problem ahung kiti teng le, no, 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 kiti jeng tan. Hitia hi, no problem ahung kihing toto ahin. Abanin training kahin chai tan, training kahin chai jou chun, kei jong galkap kithanom hijeh in, ineo a pat a thingnoi in athanop toh, tulai kisumo deh dut vang uva. Galkap ding, thingnoi ho kap ding, ahile hichea dinga chu infantry join ding. Infantry a Assam Regiment, Naga Regiment ahilouleh Gorkha Rifles. Hicheng hi kana choose in, Gorkha Rifles a kahung lut in, ahile Gorkha Rifles ka battalion chu Dehradun a um in, kei jong commission kahung hi jouvin in langa ni 21 soti kahung in, soti kahung jou chun Dehradun a kaga ki report in. 2011 lang hitan, hicha chun flight a ana kiche ji lou hin, train a ana kiche lai hin. Ahile train station, Dehradun train station a kaki report kalhun chun, sepai te ahung uvin, officer khat jong sepai te tobang bang in ahung in, kakimuto uvin, aman jong sepai gari khat sung ahin kouvin, thil hi kinol ngai lou hin, by order, CO pan hitin tin asei in, nanol thei lou ding tin, rum bottle khat, Old Monk bottle khat ahin choi in, one, two, three a nachai ding. Break umlou a, one, two, three tia nachai ding tin. Alou thei lou. Old Monk bottle khat chu kotsan kadon in ahile, nasatah in kalo lha jeng in. Sepai te jeep, Zonga jeep itiu ham, Mahindra 550, Gypsy tobang bang, army te jeep tua chu um talou ding. Hicho khu running start ihin bolsah uvin kason in, running start kabol in, ka room kalhun lang kahepon. Sun in ka imu in, ahile chomkhat jouvin hitin kahung kikhah lou chun thil neh ding ima ahin peuvin, sepai te toh barrack a lhakhat tobang kahung um in, jingkah nilhah in, in kasutheng in, room kasutheng in, JCO te achadon diu kapen, thil sepai rifleman a patna JCO chan in abol chu lhakhat in abon in kabol in, buhonna langgar a me ho chan gei kaga sem lele ahin. Chomkhat khat bou tin kahetna diuvin, sepai hinkho ipi ti ham ti kahetna diuvin ihung kibolsah in. Ahile officer mess a lalut ding kahung hi chun, battalion a chondan jong hin, ju bottle khat chol louva, ju bottle khat one, two, three a hung kidonsah ding, ti hi ahin. Hicha chun mess havildar pa chun khatvei hin koudam in sap, jan party masangin badam tamtah nane ding tin. Badam nane loule naboise ding ahi, eitin. Badam tamtah eipen, ken badam chu kanen. Jan party hung kipan tan, kei dining in party, officer mess a hi, officer te kilalut ding tengle dining in kibol a, ju le sa kidon a kine ahin. Battalion tamtah a kichepi, a tradition, chondan lhangpi chu ahile, officer commission thah hung te chu ju nasatah a kidonsah, la kisasa, khohelou a itah kilhusah jeng ahin. Kei jong hitin ahin bol uvin, chomkhat thuseina ahin peuvin, abanin ka CO pauvin, ipi nadon ham tin, kave le in aman tam penpen khat kidon hen tin, teachers khat kakoi in, teachers kho hin lauvin, nou lentah khat sunga a bottle a um jouse ahin sung uvin. Khat ni thum a nachai ding, hiche order ahin, order kinol ngailou, nakikhol lou ding, one, two, three a nachai ding tin. Teachers whisky bottle khat kadon chu kachai in, kachai jou jouvin, khohelou a kalhu masangin la khat ihin sasa uvin, la kasa, kasa, kasa in ahile, kalasa chu, kalasa akichai toh kilhon in kalhu jeng tan. Hiche jou chun, sepai ten ihin dom phei uvin, ka room a ihung thah uvin, jan khovah in kalu in, kalu chu badam kaneh jeh ahi atiuvin, ajeh chu badam kine lou hile, kilo lha lou hile, kilel cheh, kilel cheh ding. Jingkah pung 5 hung hin, sepai khat hung in, sap BPT atin. BPT ti chu, pithu kipo a, thal kipo a, kilometer 5 kilhai chu BPT hin. Hicha dingin hung kouvin, kei la kamit jong kahah jou pon, kalel, kalu asoh nalai in. Hiche nia ka BPT lhai hi tuni chan a kaheimil lou hin. One, two, three, go hung kiti a chu sepai khat in kaban a eikai a, kei chu kamit jong hah jou talou vangin, kai in kai accident a hin kai jou hin. Kilometer 5 accident kiti chu kihat mama, ahivang chu kei lhai lou, automatic mun a hin kai jeng hin, hita chu hung kium tou. Abanin, hicha pat chun course bol dingin kachen, Karnataka state a um Belgaum a, Commando School a, a poster lentah kitan, "Here we make a man out of boys," kiti khat toh, "When going gets tough, the tough gets going," kiti hin. Commando course kahin bol chu ni 35 hin, ni 35 sunga ka imut jou, ka imutna phat jouse kigom le pungkah 7 lhing ding ham hintin. Asat dan dan chu, asat dan dan chu, atekahpi ding umlou. Meidil a dinga training akibang jengin. Chennai sat chu imacha hikit lou hin. Chennai chu ahasat vanga nikhat a, chomkhat jouva nikhat a pung 2 pung 3, pung khat pung ni teitei kimu ji hin, hinla commando course kahin bol u chun, officer kihi ta vangin amun a kilhun chun, i rank jouse a kiladoh in, koima officer, officer la um talou in tin, mi jouse hi rank khat hung hi jeng tan. Hiche commando course a hi kigotna ngen, kigotna ngen, adang imacha umlou, kigot di, kigot di. Prisoner of war, gal hinga kiman banga hung kigot ahin. Imun a phat mong mong umlou. Asa nasa. Sun le jan a hung kilisah jeng, hung kilisah jeng. Nikhat didi bang hi janlai in patrolling kache uvin, thingnoi mite umna khat bulu ding ti plan nei in kache uvin. Kiha imut mo val val, imut soh val val, lampi che pumin mi khat a imu in ahile, alhu in. Mol ken chunga pan akilisuh in anoi langa, anoi langa, anoi langa akikhol in. Hichu ama chun ahet lou nalai, akili puma imu suh suh nalai. Mi ni hitia aman phat chun khat, abul langa pat a akichai toh kahung kisim u le mi ni um talou. Officer te lunghang uva sangkhol toka jouse bon a isut sa uva amaho hol a kajan matha kit u. Tia kibol. Iche jongle ki imut soh, i um jongle ki imut soh, imutna phat mong mong lou, ei kigot ngeng ngong, kigot ngeng, kilhai ngeng ngong. Jingkah PT lhai jongle kilometer 10, 15 ti ho PT kilhai. Hung kile le breakfast ne, breakfast jong kine man lou, hung kigot kit. Abang kom le mo nuijat jong um in, kigotna ngen, kigotna ngen. Kaloi ho hi, khat hin hapta khat jong in sel 10 le sel 5 kiem in. Hitia hi kikiem jeng hin. Class jong akila jin, mun khat a pat a mun khat chan, mun khat a pat a mun khat chan class kila chu, hicha lhai le le na dingin cycle hung kipen. Hinla, akeiho a cycle chunga tou louvin, cycle chu kaleng chunga tou jing kei in. Hitia hi hinkho hung kimang in. Adang dang tamtah um in, kisuhgentheina tamtah um in. Imut lou chu akhoh mama ahin. Ahinla, imut lou teng le, akilel ti asin in. Hitin kangaito jin, Belgaum a commando kibol sunga hi, imut puma jong kimu lou, imut lou puma jong kimu, lamche puma jong kimu. Kolte didi bang hi, thu khat kisei teng, "Yes sir, yes sir," ati uva. Hitia, "Yes sir," ti puma jong imu jeng u hin. Imut kham lou chu hahsat dan dan. Ahile chomkhat jouvin achaina dingin, gambang lai hung kikoi in, nelou donlou tobang in, tin nasatah in hung kigot in, achaina ding, jan in, sel 10 le sel 8 pithu, sel phatah kitet tittet toh, sel li a gih meithal, hicheng phat, hicheng kiput in, kilometer 40 kahung lhai uvin. Kilometer 40 chu apunga sei dinga pungka sagi ham, get ham khat hi, hile kilom in, kahei mel tan. Hiche chu, ijo a, gammang a pat a hung kilhai ding, commando school chan hung lhun le, kilometer 40 kitoh chet ding, ilhun toh kitoh chetna, commando course bei chet. Ijo lou ahile, amun ilhun, hiche 40 kilometers run ijo lou ahile, commando course abol lou tobang. Next time a ganung che kit ngai, ti khat chu hin. Abanin officer khat kihi a, sepai aja aja command kibol dinga, sepai aja aja chunga vai kihom dinga, eima commando course kibol jou lou di, commando course a fail di ti chu, jachat jong um hin, hiti jeh chu kipang hamham, kipang hamham hin. Ana sa mong mong in, kei hi, hiche commando course kahin chai tan, kahin chai jou a Bangalore a kahung ma, kahung a, nini akijom a ka imut hin. Hiche jou a chu kagimna halkhat hung phadom pan. Ti khu commando course kabolna hin tin, ale Manipur kahung lhung tan, Manipur a chomkhat Leimata area kahin puin, abanin, Pu Gaikhangam in MLA election ahin tet laitah toh kilhonin, Khoupum dam koma ZUF ten ana kham uvin, ana ting uvin, sum lakh 50 ham khat demand uvin, akihou theilou jeh uvin, Rongmei Luphuam kiti, Rongmei te Meira Paibi hon ama chu a in a anungpui uvin, hicha pat chun aman hoilai lai ham khat akol le, UPA government ahi laitah toh kilhonin, Delhi langa pat, hoi langa pat order hung soh hintin, aban ban hung chesuh, hung chesuh, hung chesuh in, keiho battalion mopohna hung kipen, keiho jong kaga che uvin, Gaikhangam chu ahung kinungle tan. Ahile election ahung umin, election ama ahung kai tan, Deputy CM ahung hin, Deputy CM ahung hi toh kilhonin, Khoupum a hin army te sol lut ding ti tohgon ahung umin, hicha chun alut masapen in kana pangin, ZUF te hung kiphu til, ahat lai tou le akhanset lai tou hin. Hiche Khoupum kahung lut chun, sepai 60 vel toh kahin, asa mama jengin, Joujang Tek kom chan, Joujang Tek khel a, anoiya kho khat, Pinjang kiti khat umin, eipao a ipi ham kahepon, Pinjang atiuvin amahon. Hiche Pu German kho ahi jong ana kitin, MC ho toh, IM ho jong ana kikapto kha bang khat aumin, thusim khat tua kho mipite seidan in. Eimi kho ana hi hile kilomin tuin Milong ho acheng tan. Hicha khu keihon post khat kanei u hin, hiche ka post uva patna Khoupum hi agam a gamla nalai hin. Ni thum neh ding, army pao in kisei le LRP katiuvin, long range patrol. 72 hours, ni thum neh ding kipoh a, around kg 21 vel inunga kipoh a, ithal toh, imeichang toh, tia chu mi 60 lang kahung u hin, team ni a, team khat a kei team a 60, a team dang khat a 60. Chachun sun laitah in kahung kaltou uvin, kagim dan dan chu, Khoupum lang hi Manipur a dingin jong asa dehset in. Nisa asa jeng, lampi ken a ken tou. Thingphung umlou nalai. Lam kahin jot, kahin jot u le, kei hi kahung lel thim tan, ka kal koma thi ahung pot in. Kavet le, ka underwear hi a quality hoilou ham ipi ti ham. Ka khukri chu kalai in, ka underwear chu ka at lha in, kapai in, asli tel, ankam thao toh kajun in, lam kajot touvin, abanin L Khonao kiti Munjang Khoupum kho kipatna chet kalhung uvin. Ahile khonunga thu kahin het dan un, L Khonao kalhun chet uvin, ZUF te anoi langa pan ana jam mang pan tauvin. Hitia chu genthei tah a Khoupum kana lut in, amun kalhun toh kilhon in, nikhat nini hoilai lam khat operation kahin bol uvin, ZUF te ajam mang u toh kilhon in. Hiche lai chu Shaktiman bou ana lut hin, Shaktiman a kaneh diu ahung lhung kit in, ni thum jouvin. Hiche toh kilhon chun kei jong camp kahin bol in, hicha chun ka um paipai in, mol chung hoilai lam khat a ka gava lele in, adeh in Molphei lang hon jong ihet diu hin, Molphei ka um laiya in sagi, chomkhat jouva in ni Moreh lang hung kichondoh uva, ka um sunga, ka um sung chana in nga ahiuvin, tua hi kem diu ham, khang diu ham vang kahepon. Khoupum a pat a pungkah, amahon pungkah thum ajon uve tin, ka sepaite toh ka gajot le pungkah gup lang kajon uvin. Molphei a pat in jan khat kageh uvin, ajing nin Songkong lang ka gapha in. Hitia chu eimi Henglep area hi ka gavil lele kha jong ahin. Abanin chomkhat jouvin NSG, Indian Army khat kihi a, NSG Black Cat Commando kiti le, amin mong mong jong athupi in, miten jong nasatah a ngaisang u, abana adeh a Mumbai a Taj Hotel operation jouva pat, Black Tornado jouva pat a hi NSG te nasatah a hung minthang u hin. Ka lunggel in NSG Commando a lut teitei di, tenure khat teitei ka kat di tin ka lung ka gel in. Chomkhat jouvin, Dehradun ka battalion Manipur a pat in Dehradun ka lhung kit uvin, volleyball tournament aum in, hicha chun first kahin la uvin ahile, ka CO pa un, ka posting, ka service kum nga lhing toh hi, ahita toh kilhon in, posting ka che phat ahitan. Posting hoilai nache nom am, nache nom nom a kahin sol di ahi atin. Ka lung ka gel in, Shillong GTC a che ding ham, ahilou le NSG a che ding ham, ka tin ka gel in. NSG hile, hiche lai phat a dinga allowance jong atam a tam ahin, sum le pai jong atam a tam, abana thahat lai tah hi toh. Pension jou nung teng jongle amin ana le, aduh dai te tamtah kana gel a, NSG a kache nom e kati le, okay, kahin try di ahi atin. Hiche toh kilhon chun, lhakhat soti dingin in langa kahung in ahile, in kahung lhun, hapta khat jou vel chun ka clerk pan ahin call in, Sir, NSG a probation dingin namin ahung tan, CO pan hung kinungle tan ati, atin. Kei jong da pumpum in lunglhai tah in kakinungle in, Manesar, Gurgaon koma Manesar a NSG training center ahin, chua chun kaga che in, NSG hi training hahsa kana sa, commando hahsa kana sa, abana hahsa jo che NSG ana hi kit in, ni 90 ahin, 90 days probation akibol in, sun le jan in kigotna um kit in, asan asa jeng hin. Sepai officer, captain kihita, Manipur a kana um dia dia bang chu field major kana hin Khoupum a. Lemata area lang hon Captain Michael tia in het diu, Khoupum lang hon Major Michael tia i het diu ahin. Hiche kah lah chun Michael kahung hi khan a, Khalkhat kahung kithen so nom in. Lamjathang chu Michael hung hi jen kei jong, Michael, Michael hung kiti kha na chu, iti dan a hung um kha ham ti chomcha kahin clarify nom in. Manipur kahung lhun chun Bishnupur, Ningthoukhong le Bishnupur a kahung um uvin. Kei Lemata area um ding, Lemata area pu ding kahi jen, ka CO pa uvin. 1993, 94 lai a, U Keng te toh in kiboi nau ahet jeh in, na min hi Muan hung kiti lou ding, Manipur a i um sung uva dinga, Michael tia kahin kou diu ahitai, atin. Ken jong, "Okay, sir," katin. "Okay," kati vanga, kanung langa pat a khat in, "Michael," in ti jong le kahet lou ji hin. Michael kahi lam jong kakihet lou. Ale ka sepai ho atamjo in, Michael sahab hin tiu. Lemata ten Captain Michael hin tiu. Khoupum ten Major Michael hin tiu. Kei la Michael kahi lam kakihet ji lou. Ahin, tuin, a Michael dang khat, Michael Lamjathang ahung lut ta toh kilhon in kei jong ka Michael hina bei tai ti hi kahung kithen so nom hin tin. Ahi ti jeh a Facebook a jong Muan Michael kana tin, tua hi Michael chu kaladoh. Michael kitina jouse, Michael hina jouse, Lamjathang koma kapehdoh ahitai ti hi kahin sei nom hin tin. Ahile NSG probation kahin bol u chu 90 days ahin, nasatah in hung kisugenthei kit in, adang dang sanga ahahsa dehset chu NSG probation bol sunga, 90 days sunga, hapta khat hi momentum week akitin. Momentum week a chu minute khat jong ki-imu lou hi jing, hapta khat sung mong mong. Endurance, thohatna le stamina ipi ipi ho test na ding mong mong in hapta khat aum in. Hiche jouvin, pungkah khat pungkah ni ti chu imutna phat akimu jin. Abang kom le Sunday le rest akimu jin. 90 days ahi jeh a chu kikhop thei. Abana, lha khat ahung kichai teng le test khat um a, a fail fail chu kinungsol ji. Alha kit teng le test hung um kit na, asang jo cheh, asang jo cheh. Hitia chu a fail fail kinungsol chet chet, kinungsol chet chet ahin. Hichea chun thil tamtah kajil uvin, adeh in firing ho kaha bol dehset uvin. Sepai a target alen alen chu NSG a hin target hiti ti ho pha hin. Sepai a army a toh kibang lou. NSG chu specialize mong mong, gal bol dan jong nasa mong mong. Hichea kana tholel mama khat ahile, in khat kisa, hiche in sunga chu tear gas adim a kikhusa, hiche sunga hung kikhum lut, kipal gal kai hin. Ahai le la boi jong ana um ahin. Hicho hin thil chom chom tamtah tin hung kigot, hung kigot in. Hiche jong kahin tho gal kai kit in. Abanin Glacier langa kahung um chun thil tamtah hung um kit in. Sepai hi civil hon naha het be lou diu. A sepai pang ho le retire ho bou in ihet diu hin. Sepai a hi officer le a sepai te hi ki close ta kimo ho thei lou hin. Distance ki maintain jing, aban le hitia, police te, IRB te toh banga, hitia sepai, officer khat le sepai khat hitia kihou le le ti mo um thei lou hin. Se army a hi. Ahi tina lai tah hi officer, army officer ho dinga, abang khat a dinga hahsa dehset dia, abang khat ni hiche jeh a akikhai li jong um uvin. Hiche kahin sei lona chu, bu bang lah a kana um chun kei bou kahin, officer, ahile kihoupi ding la um lou, sepai te la bu bang ahi vanga minus temperature ahi vanga, sepai te chu sun le jan a eu thei u, nuikhom thei u, kei kakihoupi ding mong mong la um lou, light la um lou, lekha sim kana thanom in, ahivang lekha sim thanom ti vanga jong sun le jan a kisim sim thei lou hin, alha hung hi teng le. I pot le la i vetna lang jouse bu bang ngen, bu bang ngen, network khat cha la um lou. Hiche lai chun helicopter hung jin, helicopter te koma ka phone kape jin, ka phone a chun message media auto download in kakoi in, anoi langa Srinagar langa post uvin, nini ni thum jou teng le helicopter hung kit jin, phone chu ahin pu in, message 7000, 8000, 10000 cheng alhung jin, khat khat a kive, comma full stop chan gei a kisim ahin. Ahinla, network umna mun a hung um teng le, rrrr, ipi poimo lou, kihei lou, ahi ta kibol. Network umlouna mun a i um teng le, aman lu dehset in. Hichea hi, hitia hi hinkho na kimang ahin. Hichea, bu bang lah a kana um lai a, ka thilto lah a ka melchih khat chu ipi ham tile, Afghanistan langa pat a ganja hung quality hoi tahtah. Ka doctor pau le ka junior ten achep jiu hin. Kei koma sir khatvei test mong mong in itiuvin. Kei beri chep lou kahi jeh in. Hinkho a chu ipi test mo dem tin khatvei ka test kigo in. Cigarette Classic Ultra Miles ho asunga a biri, a cigarette jouse aladoh uvin, hichea chun ganja toh hin amahon mal atiuvin, a mal toh hin a mix uvin, ahin chepsa uvin ahile, amaho chun nivei thumvei achep le phachet jeng hin, kei hi kana bol ngailou jeh ham, kachanga khat kachep jongle imacha tilou, khat toh hin bolbe vo, ka kham ding ahi katin. Khat toh kachep kit le imacha tilou, "Sir, one more," tia. "Yes, yes," katin. Khat toh hin pe kit kachep le, ake khat kachai ahi, khohelou a kalhu jeng ahin. Hitia chu hinkho kana experience ti ding hin tin. Ahile hiche keima personal experience hitale, hichea pat a kahin seinom chu ipi ham tile, mihem tahsa kiti hi ilungchang in ajo ahile, tahsa in ajo lou umlou ahi. Ilungchang in ajo le, ilungchang a kabol ding ahi, kajo ding ahi, ipi kajo la ding ham, pasal itile chun, jo lou umlou. Ilungchang in ajo nana le itahsa chu kikai ding ahi jeng. Gari tobang in gel leu hen. Gari chu a gear ipi a, thao tui um a, a gear ipi a, ilhai ahile, a tyre in, "Kalhai nom poi, hiche lampi anen vale, lampi hoimo vale, kalhai nom poi," ti ngai ngai lou hin. Tyre chu itahsa in koi utin, ilunggel chu a engine le thao tui in koi leu hen. A engine aum a, engine aki on nana, thao aum nana ahile, a tyre chu deiden a lhai ding ahi jeng, ti tobang hi hinkho ahin. Mihem hinkho hi akidang dan. Doctor ten jong asei uvin 40 km, 40 kilometers kalhai u chu itahsa chunga glycogen kistore ho jouse kimangcha jongle 40 km kilhai jou lou ding ahi tiuvin. Hinla, ilungchang in ajo tah jeh a chu kijou jeng, ilungchang a kajo lou ahile, kasepai te masanga ipi mai kaso tadem, ipi kati tadem, sepai te lah hi kajacha val lou dam, tia kipanga kijou ahin. Ahile NSG a chu ahile, kajo lou ahile NSG kahi lou ding, sum tamtah kamu ding, prestige, privilege, adu da tia chu kijou jeng. Thil hi itup ahile, alampi um ahin. Abana commando le NSG kahin bol a, kahetdoh khat chu ahile, imut puma jong kho kihe thei ahi. Blue whale chu a imut tengle amit langkhat aha thei e kiti tobang. Amit langkhat ha pumin a imut thei e kiti tobang ahi. Ihin thogim genthei val behseh phat le hin imut puma jong kiha thei ahi. Ti hi keima tah in kana experience in, hoi he le helou thu chom. A imu la bang, a imu lou la bang a jong kium thei. Ahinla, nikhat nini imut kham lou a, kalele, kalele ti ho khu, ni 10 sung mun khat a dinsah uvin lang, amit asin nini le meichang kikap ding, thi jeng ding tilou chun, lhakhat jong mit sing lou a um thei ding ahin. Mihem hi, kidang tah hin, extreme danger a hing um teng le, ahilou le, tup tah tah itup teng le, ahasa khat cha umlou ahin. Masang lai in, kana gel jin, commando kabol lai kanung gel teng le, a-oi po a thao det dot ho khu, contract kisign sah hen lang, ka weight loss na dingin keima le keima kakipedoh tai, khonung le complain ponge tisah ding. Asunga um sunga, lhakhat lhani sung koimacha toh kihou theilou ding. Jan seh le meithal toh tha dinga gi ding, sun le akhup athal a, nisa noiya peng a eu jena bolchah ding. Commando School Belgaum toh in kibolchah le, lhakhat sunga hi mi jouse gong thei ding ahi tin kagel jengin. Commando le NSG kabol lai a, ka JCO pau instructor pan asei jing chu, "Comfort is my enemy," nati diu ahi tin. "Nopsahna chu kagal lenpen ahi," ti, nati diu ahi tia chu. Hiche ho hi igel ahile, hahsatna ithoh lou ahile, nopsahna umlou. Nopsahna, inopsahna dinga hahsatna thoh ding. Hahsatna ithoh chu asan ahile inopsahna jong sang ding. Ti hi lamto aum le lamsuh aume kiti tobang ahi. Lamto um mong mong lou, lamsuh hi jeng ti chu hinkhoa hi um theilou ding ahin. Lhapi a pat a ihung kheh suh hilou ngal ahile. Hijeh chun lolhinna dingin thohhat angaiyin, YouTube channel a nave ho jong advertise khat le ni hung um le phun lele, phun lele. A sound akisuh lou a le phun lele, phun lele. Keiman veta dinge, keiman ipi ti ham hin veta dinge. Ahithei lou ahile mi doh thei donge. Comments khu a viewer jousen amu hitan. Comments a nakoi masang uvin khat le ni dong leu chun. Ti hi isei nom u hintin. Hinkhoa jong thil neocha cha ho hi mo complain lou ding. Thousi khat in hin gel, hiche thousi, hiche thousi tia hi gel pai pai lou chomkhat. Thousi ho jong thisan hijat jat kinei chu thousi ho jong chomkhat va dom dom ding tin. Thousi khat in hin pem ana phun pai jeng, phun pai jeng hilou ding. Chomkhat thohat ding, thohat galjo ti hi melchih jinga natoh ji ding hin. Ahithei chana eima level a thil hi a solution ding hol masat ding. Eiman i try a imu jou lou vot teng le, achai akhum kha ti ding ham. Last upai imu jou lou teng le bou, mi doh ding, mi doh pan ding, public forum a bol pan ding. Hiche hi YouTube seh seh a kahin sei pon, i movement uva jong. I movement uva jong mo phun pai pai lou ding, lamkai te mo seiset pai pai lou ding. Eiman i bol thei chan bol phot ding. Pathen koma taona nei a, i taona alolhin lou le Pathen phunsan pai ti ho jong thil dihlou hin. Ahi ti jeh hi i success na diuva, i thohat louva, gentheina i thoh louva le ki success lou ding hin. Tua i thal choi ho jong. MNF te phat lai in gammang la a geh uvin, neh le chah ding nei louvin, Bangladesh a ana um lai bang uvin, Pu Zoramthanga lamkaina in, phai lei lhou uvin, thinglhang lei lhou uvin, aneh ding u bu lou a kilho tom uvin. Eia te chu, adei dei na mi phone a call le sum kipe chet chet. Sa lou ne lou, agui jam ne lou ti te hiuvin. Hichea hi thugim gentheina um louva le lolhinna hoiya hung um ding ham ti hi keima military life toh kilhona example kahin pe hin tin, kisei phat langin ana la hih uvin lang, life example kahin pe hin, jou kasei lou, atamana kasei hin, na tahsan lou le UKB dongin ti tobanga hi, na tahsan lou vai le on service ho dong leu chun. Ajeh chu, kei bou bou, Bible a Johan kisei tobang ahi, kei bou bou hi tu le tu dinmun a ahung paodoh thei kahin. Kei sanga pao them jo, thu he jo, ching jo, mi ngai nom nom dinga thusei thei jo, atam a um in hinla. Tu le tua hi amaho service nalai hi jeh uva, service rule in aphal lou jeh a hung paodoh thei lou ahi, ti hi kahin sei nom in tin. Achaina dingin thohat un tin, mo phun phun louvin, complain pai pai louvin, eiman i bol thei chanin, bol phot kigo tin, thohatna, galjona, lolhinna ahi ti hejing ute ti kahin sei toh kilhonin, muntina um hiche YouTube channel ana ve a, ana ngai ho jouse nabonun, chibai le mangpha.